24-28, no sabemos si seguirá también presidiendo la Cámara de Diputados, pues ha hecho un llamado a los presidenciables que han surgido dentro del Partido Revolucionario Moderno a que sean moderados y a que se aguanten, que se concentren primero en tratar de que el presidente Luis Abinader desarrolle este cuatrienio que viene de manera adecuada y que se enfrenten parte de los problemas que tiene la República Dominicana. Lo ve extemporáneo, como lo ha dicho también David Collado, el ministro de Turismo, que ayer, bueno, antes de ayer le preguntaron sobre ese tema y también dijo que bueno, que hay que aguantarse, que mientras tanto hay que concentrarse en que esta gestión gubernamental salga bien. Vamos a escuchar lo que dijo Alfredo Pacheco en torno a este calentamiento de los presidenciables que quieren heredar el puesto del presidente antes de que el presidente tome posesión. Una cosa increíble. Vamos a ver, adelante. Es que los que fuimos elegidos nos dediquemos a abordar los problemas que tiene la República Dominicana y que el electorado esperanzado fue y emitió su voto a favor de quienes ganaron en cada lugar de diferentes partidos, porque ganamos de diferentes partidos. Pero Esteban, el partido que ha puesto el tema sobre la mesa es el propio Partido Revolucionario Moderno, sí. Porque fueron ellos que convocaron a una reunión de los presidenciables hace unos días. Sí, así es, sí. Luego de las elecciones, hace unos días se convocó a esta reunión que estuvo encabezada por el propio presidente en principio, e incluso la información que se sirvió desde lo interno del Partido Revolucionario Moderno fue que se dio la reunión, pero no se dieron los nombres de los presidenciables que participaron en el proceso. La idea era no contaminar pero finalmente la reunión. Finalmente publicaron quiénes fueron, ¿eh? Sí, pero no de manera oficial. No de manera oficial. O sea, se supo, porque aquí todo se sabe, se supo quiénes participaron, pero no de manera oficial que se anunciara, fueron fueron fulano, perencejo, no, eso no. Entonces, ante esta realidad, como que uno no entiende a los propios miembros de esta organización, como el buen amigo David Collado y como el presidente de la Cámara de Diputados, Alfredo Pacheco, que ahora hablan de que eso es un tema extemporáneo, cuando se sabía desde el primer momento que era un tema extemporáneo, porque ¿cómo es posible que acabándose de escoger, de elegir a un presidente, automáticamente se esté hablando del proceso de los próximos 4 años? Eso es una cosa de loco, sí, Esteban. Y que el Partido Revolucionario Moderno debe concentrarse también en hacer una autoevaluación, porque si bien es cierto que recibieron un buen respaldo de la población que votó, tienen que tomar en cuenta que el presidente Luis Abinader ganó con un 30% del padrón electoral y que la abstención en estas elecciones fue mayor que en la abstención en el 2020, que fue un año de pandemia. El 45.7% de los empadronados no votó en estas elecciones. Luis Abinader sacó 2.507.000 votos y sacó mayoría absoluta y mayoría especial y mayoría total en el Senado y en la Cámara de Diputados, pero aún así la cantidad de votos no fue lo suficientemente convincente como para que el PRM piense que le va a ir totalmente bien también hacia las elecciones venideras. De hecho, la Junta Central Electoral ha dado a conocer los datos sobre los niveles de abstención. En Santiago fue el mayor nivel de abstención, solamente votó el 47.7% de la población, de la población empadronada, el 52.2% no votó. En la provincia de Duarte, el 46% no votó. En Monseñor Noel, el 44.9% se abstuvo de votar. En la provincia de Altagracia, incluso también el 44.5%. Y en la provincia de Santo Domingo, el 44.3%. Es decir, las más grandes demarcaciones fue donde hubo mayores niveles de abstención. Y por eso, señores, fíjense que en el 2020, con pandemia, la abstención fue 44.7%. Y en el 2024, sin pandemia, la abstención fue de 45.7%, o sea que subió un punto porcentual el nivel de abstención y eso benefició, obviamente, la posibilidad de que el presidente Abinader ganara en primera vuelta. Pero lo digo porque
el PRM, si bien ganó y le fue bien en estas elecciones, tienen que tomar en cuenta que lo que hubo fue una población, una amplia población que no necesariamente favorece la candidatura de Abinader, que se quedó en su casa. Y como se quedó en su casa, automáticamente le subió el porcentaje. Eso no es respaldo, ¿eh? Respaldo es si hubiera votado tal vez el 70% de la población y él como quiera hubiera ganado en primera vuelta. De hecho, Esteban, ya el Partido Revolucionario Moderno convocó a una reunión para evaluar el proceso electoral pasado, que le generó una mayoría abrumadora en el Congreso, tanto en la Cámara de Diputados como en el Senado, por una mayoría absoluta. Entonces, ante esto, Esteban, ante esto, se entiende que el partido de gobierno y el gobierno tiene todo el camino franco para encaminar todo lo que quiera encaminar durante este proceso. Y con respecto a la abstención, Esteban, es un tema que ha venido llamando la atención de algunos expertos en el país, dado que ha venido incrementándose la abstención en los últimos procesos en la República Dominicana. Claro está, no es un fenómeno que está afectando solo a la República Dominicana. Si observamos la media de la región, prácticamente anda por alrededor del 50%, incluso en países donde la votación, donde el voto es obligatorio, que no es el caso de la República Dominicana, En países como Chile, donde el voto es obligatorio, la abstención presidencial en los procesos presidenciales ronda alrededor del 50%. Bueno. Es decir, aquí hay muchos elementos que estudiar para conocer qué está pasando. Una explicación que nos planteaba hace unos días y que me atrevo a suscribirla, que nos planteaba el amigo Bernardo Vega, era que ante la realidad de que han desaparecido los grandes caudillos, entiéndase Balaguer, Peña Gómez, Juan Bosch, y que han desaparecido el gallo colorado, el buey que majala, el hacho prendido, todas esas cosas, él entiende que eso ha tenido que ver con la abstención que se está registrando en la República Dominicana en los últimos procesos. Pero está por verse si es lo que estamos viendo en los últimos procesos, si es ya una tendencia o si es un fenómeno que se ha dado solamente en estos procesos y que podría de nuevo cambiar. Bueno, sí, porque hablar de ese argumento no es del todo válido, tomando en cuenta que en las elecciones del año 2004 la abstención fue de más o menos un 30%. En las elecciones del 2008 la abstención fue de más o menos un 30%. En las elecciones del 2012 también la abstención fue de más o menos un 30%. En las del 16 la abstención fue de más o menos un 30%, 30-31%. Quiere decir que en las últimas elecciones, incluso del año 2000 para acá, hasta exceptuando el 20 y el 24, la participación electoral ha sido de un 70%. Ese es el promedio. La situación varió o aumentó en las últimas dos elecciones, es el 20 y el 24. O sea que desde el año 2000 hasta el año 2016 no estaban esos grandes caudillos y como quiera había una mayor participación. Pero observa, Esteban, que todavía hasta el 2012 estaba presente, muy presente en el electorado dominicano, el Partido Revolucionario Dominicano, entiéndase, el partido del buey que más jala. Bueno, y sí, en ese entonces, pero en 16 no había PRD. Pero está bien, en 16 no, pero en 2012, hasta 2012, estamos hablando de que el PRD compitió prácticamente polarizado en ese proceso y obtuvo alrededor, algo más del 45% de los votos. Es decir, que cuando se habla de la abstención electoral y de la tendencia y el fenómeno que se está dando en la República Dominicana, no es descabellado esgrimir de que se ha quedado atrás el proceso de los grandes partidos y todo eso, y que ahora la República Dominicana está entrando en una nueva etapa. Bueno, ese es un argumento que yo respeto, pero no comparto porque yo me guío mucho por los datos estadísticos y lo que dicen las estadísticas es diferente. En todo caso, vamos a Haití. Señores, por fin el Consejo Presidencial eligió un primer ministro provisional,
que ya fue primer ministro en Haití durante el gobierno de Martelly. Eso fue apenas un año, de 2011 al 2012, porque los primeros ministros no duran en Haití, en condiciones normales y en condiciones anormales tampoco. Gary Conille es el nuevo primer ministro de Haití, que tiene a su cargo este proceso de reorganización del gobierno. Mientras tanto, iba a ser un primer ministro provisional, como también lo es el Consejo Presidencial, que tiene el encargo de organizar elecciones de aquí al año 2025-26, ¿verdad, Diógenes? Entonces, todo eso está o depende de cuán rápido se realice esta intervención de las fuerzas kenianas, que han de ir a llevar el orden y a controlar la delincuencia en ese país, principalmente en su capital, Puerto Príncipe. Vamos a esperar a ver cómo evoluciona la situación haitiana. Es de esperar, Esteban. Estamos hablando de un caso bastante delicado. Y de hecho, Esteban, estamos hablando de un país que los últimos presidentes, ¿tú sabes con qué participación han sido electos? Oh, pero 20, 15%. Alrededor del 20% sí, de la población sí, con derecho al voto ha concurrido a elegir a su presidente en Haití. Es decir, que si en las próximas elecciones de 2026 también participa lo que se ha dado en los últimos procesos, uno se preguntaría, ¿y es representativo un presidente que es electo con alrededor del 20% de los electores? O sea, eso genera muchas interrogantes, pero está por verse si esta fuerza puede realmente poner los controles que se están esperando que se establezcan en Haití para que estas bandas que han tenido el control desde la muerte del presidente Juvenal Moïse puedan realmente someterse a control y que la institucionalidad y la paz vuelva a imperar en esta nación. Con eso nos vamos a una pausa y cuando retornemos entramos con la entrevista central de El Despertador. Al regreso hablaremos con José Dantes, miembro del Comité Político del PLD, sobre los cambios que deberá hacer esa organización.